entrare. Ok, provo io, eh. Ocio, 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 ocio. Adeso vai, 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 vai. Speta, speta, speta. Buongiorno, noi siamo turisti. Tu? Stanz? Stanz? Bed? Bagnet? Per andare in bagno? Asciugaman. Asciugaman? Mangiar qualcosa. San. Sì. Brioche? Brioche? Tea. Tea. A cup of tea. Tea. Ma, fioi, scusate, voi non siete i ragazzi di Rubagiuffa? Sbora, anca qua ne casca mal. A Mestre. Pala, non sai recitare. Cioè, varda che te si stà ti a insegnarme. Ti ho detto batti le finali, non lo fai? Ma le finali, ma non erano gli accenti prima? Vabbè, è la stessa roba. No, perché gli accenti sono anche prima, no? Vabbè. Dopo, scusami. Ti ga ragion ti. Eh certo, varda che te si ti el me maestro in teoria. Beh, lascia perdere. Varda chi che riva, i Rugazufa, i profughi persi par Mestre. Ma scardi? Varda qua i Rugazufa extracomunitari, persi par Mestre, lo so, quanti mesi xe che gira su sto posto? Lasa perdere. Anche perché nialtri semo vegnui qua par trovar un posto leto, ma no gavemo trovà gnente. No so che te gabi un leto dove andar. Ghe xe, ghe xe, però speta un atimo, che xe ancora el sol, ti go dormir a sta ora. Intanto pensemo a calcosa de bon. Magnar, gavè fame? Madonna. Ve faso mi da magnar calcosa, che so un vero menarosto. E quindi... Bellissimo! Come xe che se taca sto fogo? In prisa! Fai più delicati con Nando da Prato! Oh, sinque vovi par tre? Me par ben comunque. Sì, ghe ne sarà anca un altro, ma casomai ghe lo tiremo drio a qualchedun. Ocio, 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 ocio che ti aperti par tera qua. Parché el piato, che lo savevo che el piato xe masa picolo, che gavevo na tarina. Ma sicome xe la produsion da sbochi del menarosto, pol venir su ste robe qua, e ora al posto de sbater un vovo, faso un brodo de vovo. Ma scolta, i sigari ti ga da meterli subito? E deso i meto subito, sì, però el problema xe che qua scalda poco. Eh, ora alza un atimo. Sì, ma sì, tuto fora posto, menarosto, qual fumo xe più bon del rosto? Menarosto, gnente in ordine, tuto fora posto, menarosto, qual fumo xe più bon del rosto? Menarosto. E turiste, xe ben o no? Nialtri qua gavemo el problema dela lingua. Parché nialtri la lingua ne piaxe usarla solo in determinati modi. Bravo, su questo son d'acordisimo. Parché semo venesiani. E invece, la famosa lingua quee done che xe qua bisognarìa saver parlar qualche altra lingua, mentre nialtri ne piaxe che la lingua più che na fritata par na salata, però no inporta, tolevo lo steso un piato e ndemo magnar. Ma sì, che xe bon. Grasie, Scardi. No xe gnanca cativa. Un fià crua. Bona. Ben, Scardi. Sbiro, fioi, segoe crue. Tasi che me morosa no ghe xe stasera, altrimenti me gavarìa da moar. Parché el vero menarosto sono io. Ordine, tuto fora posto, menarosto, qual fumo xe più bon?